Wel, be da chi'n weld? Bryn? Chydig o laswellt? I mi, mae yna lawer fwy i weld na bryn. Dyma lle roedd Capel Moria, capel Annibynwyr, yn Felinheli, lle gefais i fy nwyn i fyny. Mi roedd fy nhad a fy nhaid yn eu hamser yn flaenoriad yn y capel, a roedd hyn yn yr amser pan oeddech chi'n neb yn cael mynd allan i chwarae ar y Sul, na golchi dillad na dim. Gefais i fy medyddio yn y capel yn Mai 1961. Capel y Morwyr oedd Capel Maria, ac yn grand i gyd. Gefais i fynd i barti canmlwyddiant y capel. Gath Rhys fy mrawd i fedyddio yn y capel. Dydd Sul oedd siawns i gael gwisgo i fyny. Het, menig, ffrog, wyrdd, las, dici botei. Gefais fy nerbyn yn y capel gan y Parc John Gwilym Jones. A'r gwasanaeth ola dwi'n ei gofio yw cnebro fy nhad yn 1983. Yn 1987 gafwyd y capel i ddymchwel. Felly pan dwi'n pasio, dim bryn a glaswellt dwi'n ei weld, ond atgofion melys yn cael y nwyn i fyny yn Capel Moria.